masih sekolah. Tanggal 30 ninna, Lae. Alani aha do i, Lae? Alani corona i. Songon i do tahe, Lae, ciri-ciri ni corona i. Batuk. Oh, ndang olo mangan. Alai sitambu. I ma. Oh, songon i dope, Lae. Olo. Eh, nga hona, Lae, eh, Lae. Ba, nga hona, Lae. Buat ma na tu tau, ba. Buat, Lae, buat, Lae. Telepon ma, telepon di. Jolo, telepon dulu kita, Lae. Tok, tabereng ma jo ate. Ito, Lae, ito, Lae. Oi, oi, oi. Bangun, bro. Corona do. Oi, bangun, bro. Bangun. Nga hona be, tolong. Anggo pila dak ketahuan kita, Lae. Tok, tabereng. Antong molo songon i, tatelepon ma jo bapak dokter, ndang taboto aha. Tatelepon ma, Lae. Adong do dia nomor ni ho? Adong, Lae, adong, Lae. Telepon ma jo. Ah. Songon na bagak do jam on, Lae. Sadia do sa? 20 juta do, Lae, kabar lae on, argidon. Ah. Buai, oh, iya. Paling gaji, Lae, songon dia do, Lae, on, ah. Songon on do marahai, ai ulang botong songon on. Ah, maklum on, nga matua, Lae. Ah. Oh. Oh. Halo. Halo, i do tahe on. Adong dison, Lae, songon na penyakit corona on. Dison, Lae. Halo, ini do sari ni api on, ah. Ai tarbalik do i. Ai on do speaker. Ai dia do, ah. Ai no pala i laki diboto ho. Oh. Oke, OTW, OTW. Oke, oke, Pak Dokter. Ai ise do sebenarna i, Lae? Adong sian pasien begu-beguon. Begu aha, ho sian margakgak do torus. Begu aha i ma. Tuh. Adong di mana, Lae? Di rari mana? Ini, Lae. Ayo, Doni. Ini nama saya di. Ayo, Doni, Lae. Waduh, Lae. Waduh. Oke, Doni. Atau pada umum, Lae. Ayo, suruh balik, Lae. Ah, nga segara on. Ate na mate do. Ah, waduh. Waduh, si Kual dokter. Dua bergegor. Sia di mana, Lae, adong ubanna. Si mau lau tu bangko. Na margakgak do api mana? Na margakgak do api on. Kalian sudah na bodari demo do main ladang on. Tio, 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 tio. Hei. Welcome back to my channel Chandra Situmorang dan channel Erwin Tinambunan yang masih mencapai subscriber 31 subscriber. Dan jangan lupa bagi teman-teman untuk tetap menekan tombol like, komen, dan subscribe agar lebih berkembang lagi. Sekian dari video dari kami. Saya mengucapkan horas. Your heart for takeaway, yeah, yeah. Your heart for takeaway.